你好大家，您好老师。世界地球日是什么呢？世界地球日就是 Earth Day。 在这个世界地球日，我们学习如何保护环境和保护地球。 Saat Earth Day ini kita akan belajar bagaimana untuk menjaga lingkungan kita dan juga menjaga bumi kita。 跟着老师读，世界，世界 ，world atau dunia， 地球，地球 ，earth atau bumi， 热 ，day， 热 ，day atau hari。世界地球日是什么时候庆祝的 ？Kapan dirayakannya？ 对，4月22日。April tanggal 22. 我爱地球。Aku sayang dengan bumiku. 我该怎么办呢？ Aku harus bagaimana？有一些动作可以做的，就是像养花，养花 ，menanam bunga， 种一棵树，种一棵树 ，menanam pohon， 回收，回收 ，recycle， atau daur ulang， 这些东西是不应该随便丢。Barang-barang ini tidak boleh dibuang sembarangan. 你们可以看，它那边有很多很多年，应该可以收拾的。Membutuhkan bertahun-tahun untuk benda-benda ini bisa hilang dari bumi ini. 那怎么办呢？ Lalu bagaimana? 我们可以帮什么呢？ Apa yang bisa kita bantu? 我们可以帮丢垃圾在他准备的地方，就是不是随便丢。Tidak sembarangan membuang sampah。有一些垃圾就是分开好了。Ada beberapa tempat sampah yang sudah dipersiapkan。比如纸垃圾、塑料垃圾、玻璃垃圾、有机垃圾。Ada beberapa tempat sudah dipersiapkan tempat sampah untuk sampah-sampah yang sesuai. Misalnya, tempat sampah untuk kertas, tempat sampah untuk plastik, untuk kaca atau bahan organik. 有一些垃圾可以回收的。Ada beberapa jenis sampah yang bisa didaur ulang. 就像我们这里看的图片， seperti gambar berikut ini。哇，做成那么可爱的东西，哇 ，jadi benda-benda yang sangat berguna dan menyenangkan。还有一个很重要的，就是因为我们现在都在家里 ，ada satu yang paling penting， karena kita sekarang semua di rumah dan semuanya harus rajin mencuci tangan， 洗手， mencuci tangan。我们也应该欣赏水， kita harus belajar hemat air。 你们知道吗？怎样是欣赏水？ Apakah kalian tahu bagaimana cara kita menghemat air？ 对呀，如果没用到水就关掉水龙头。 Betul, kalau tidak menggunakan air matikan kerannya。这样我们就可以保护地球了。Dengan melakukan itu semua, kita sudah membantu menyelamatkan bumi. 我们大家一起努力保护我们的地球。Kita sama-sama bekerja keras menjaga bumi kita. 好，祝大家地球节快乐。 Selamat Hari Bumi. 谢谢大家。